Allora ragazzi, ho visto un paio i vostri suggerimenti, quindi si, diciamo, bisogna occuparsi di tre cose Uno è uno dei nemici più grandi dell'epoca medievale, altro medievale soprattutto, l'igiene Infatti, mamma mia! Cavolo, l'igiene va a insediamento, non a provincia, a Bordeaux fa schifo Eh, a sto punto, niente, facciamo invece che quello, facciamoci qualcosina che aumenti l'igiene Allora, cos'è che aumenta l'igiene? Forgiatura, questo non posso fare Non penso proprio la chiesa Lo stello La caserma non... oh, allora, eh Niente, è una delle cose che devo fare, no? Lo spizio, eccolo, questo aumenta l'igiene, l'unica cosa che aumenta l'igiene E che mi serve per fare lo spizio? No Ah Serve un'abbazia o una catterrale? Che io non c'ho Perché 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 c'ho la città Cioè, quindi solamente l'abbazia... no, vabbè Allora Città Vediamo un po' No, chi è che dovete io? L'ostello No, no, l'ostello giustamente fa buono Invece la chiesa Niente Proprio non... A parte di 10 l'ora, va, eh, no? Sì Sì Il trucco non è... ok, quindi il trucco di questo gioco non è aumenta... È molto realistico, perché in effetti all'epoca non c'era un cazzo, perché Tutte le invasioni barbariche, gli acquiottimoni andavano a fanculo, quindi E qui anzitutto permettiamo Aspetta, eh Bordeaux, ok Poi c'è qualcosa Ecco, qui c'è la... no Arren, no Ma dov'è che c'era la... l'abbazia? Eccola Eh, però qui già c'è il... Qui già c'è... ah, eccolo Già c'è... Cioè, non c'è schifezza Insomma, il trucco per aumentare... Non è tanto togliere, eh, non falla venire Solo prevenire Che è che aumenta lo squallorare, il pontile commerciale? Ne ho capito, ma andrò me lo fa comunque Oddio Lo peschereccio? No, però lo commerciale mi serve, oh Commercio, vabbè, oh Tanto, sentite, rimettiamo lo scambio di vino Oddio, anche lo scambio commerciale, però no, il mercato del vino ci sta bene, cioè Sto a bordo Qui fa schifo più che altro Qui fa schifo totale Eh, lo aumentano... Squallorare più 4, il minione, porco zingato Secondo problema, le ruppe, è vero, avete ragione C'ho solamente tanti lanceti E' un po' Dovevo fare un po' di spadaccini Poi almeno i lanceti sono messi un po' meglio Gli arcedi sto potenziando l'ecologia per farli... Per potenziarli, quindi ok La politica, ci avete ragione Dove da più... Parto adesso non posso fare niente Dove da più roba alla famiglia mia Allora, il mio fratello, ok Famiglia mia comunque c'è nessuno, cazzo Accettabile, bella merda Vabbè bene Cazzo, sta cosa dell'igiene mi ha un po' spiazzato Non c'è un cazzo per aumentarla Altro che acquedotti Me l'ho abituato bene con... Con l'impero romano Chissà se Roma c'ha qualcosa Beh, l'acquedotti l'hanno distrutti tutti Quando la guarda codica Arranno un paio, uno solo Magari c'è ancora Vediamo un po' Oh Ecco, qua abbiamo avuto il mercato del vino Grande, però non è sporco Anzi, diciamoci qualcosina di utile, va Eh, questo no Ok No, io mi sa ci fai il corpo che guardia Sì, dai, va Aspetta, voglio che c'è una abbazia Eh, però già che c'è l'abbazia Quasi, quasi famolo, no? Dov'è, da? Ecco, l'ospizio Tutte le regioni in questa provincia E la diecenti Oh, famolo spizio, cazzo Qui che se lo fa? Eh, qui c'è il giro, devo farlo No, aumenta lo squallore, però Questo no, però Aspetta, vediamo qua, va Eh, sì Senti, intanto avanziamo, va Che mi sono rotto il cazzo No, cazzo Non dovevi passare lì Vabbè, ormai Eh, però sono un po' indeciso Perché ci stanno ingazzati neri Oh, qui stanno molto più contenti La va, giù, va Ah, visto che stanno più contenti Potenzio questa, le città Adesso questo I soldi Allora, è giusto C'è un esercito su, no? Anzi, più di uno Qui si stanno fermi a Ghand Eh, qui tu spaccini Poi dai fagli, eh Ok, dai Ah, la spia Mi l'ho scordato Nonna Ah, alleanza di pensiero, eh Ma tu quando stai in guerra Il regno di Mesh Ma tu chi sei, scusa? Il regno di guerra Stai un po' in Massi, dai Ora fa comodo Vediamo un po' Ah, le brutte Si finisce Eh, meno male È un altro figlio È il vagliolo, eh La morte di Carlo Manno? Il tuo condeniente del fratello Carlo Manno è morto È il sogno del suo buio Sua moglie dice Berger è riuscita a farsi del tono Il suo primo figlio Pipino Seppre su una cazza Viste che il romano Supporta la scesa Tuttavia Ci sono alcuni dei suoi generi Che potrebbero vedere Tutti i franci uniti Sotto l'unico monarca Non sia quello che disegno Un debole governo Senza dubbio appoggierebbero Le due indicazioni Sui suoi territori Se decidessi di farti avanti Ma se invece Scegliere di agire E militarmente risolvere La questione degli spedetti Comunque, vabbè, certo Presto sarà un dilemma Cazzo, regà È la porca puttana Ma io sto impegnato A conquistare la Spagna Sto a fare una deconquista In anticipo De quasi un millennio No, millennio no Eh, non te fermassi La faccio media Perché se la faccio aggressiva Mi spomba tutta la cavalleria Occupa, occupa Noi non zaccheggiamo mai Siamo belle persone Ma questa è desolata E questa è del principale Ah no, è della studia Quindi è questa Con cui sta Toledo E cara La cosa la manca Buona e male Ah, ora neanche E vabbè Do sta Pesto, pesto Vieni qua Inizia a praticare A praticare La grande Ah, chissanissimo Come sale Oh Oh Oh, grande Mercato di vino Mercante del vino Mercante del vino Che non sale neanche lo squallode Quindi mi garba Il problema è che non posso Far più sacerdoti Porca puttana Guarda un occhio A Toledo Va Va Non sembra se c'è nessuno Oh Vedi che c'è Un esercito Eh, non stavo buoni Ma perché stanno sempre ingazzati qua Porca puttana Eh, tasse Ho capito Oh Ok, la galletia No, questa è la galletia L'hai fatto sto Sto spizio No È un pochino Sto esercito Eh Astuzia Messione fiscale Cazzo Che ne so Degà Boh Mo Se Carlo Magno Carlo Mannone Tendi Io ce faccio Pace Se vedo che non succede niente Lì attacco Certo Dei liberamene Dei musulmani Così c'ho La guerra Su un solo fronte Madonna Eccoci Successione a Carlo Ho fatto bene a fare la pace La tensione che si respira Il regno è palpabile È il momento che tu decida Cosa fare Riguardo la successione Da Carlo Manno Questo momento Sarà ricordato per sempre Come quello a cui Stare decisa La sorte di tutti i franchi Se che davvero Di avere diritto Di vendicare Di crederlo Maio Questo è il momento Di colpire Si finanziamenti Sbattarsi I sogni legali Blah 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 Allora Rivendica le terre Supporta il figlio Non fare nulla Ordine pubblico Puccendo Ammazza Io Al momento Non posso Divendicare te Perché ho tutti Gli eserci Di giù Ce ne ho due Ma sono deboli Cazzo Ma io sono il fratello Giusto No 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 Ce l'ho da fare C'ho molto da fare E va Devo convertire tutto Maniero Villaggio commerciale No maniera Mosche no Chiesa Chiesa assolutamente Anche qui No Ok Fa piacere come aumentato E' stata dichiarata Giornale di lutto Ordine pubblico Puccendo Tutti fa festa Morto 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 Il fratello del re Sì Pipi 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 Beh potrei aspettare Che si scannino Beh qui l'eserci Non è la piccola Anzi Fiamo una cosa Scambiamoci Lì Tu va Ghand E metti la quarta Ah wow De ne passassi E va bene Mi sa poco alto Posso far Qua fanno Sta cazzo De chiesa Ah regno dei dani Ah ho letto Regno dei nani Aiuto Mi seguono Mi seguono Da guadalmer Regno del chianto L'azione distrutta Ma è quella che stava con me Mi sa che si Oh Bello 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 Ah qui ho fatto tutto No al momento Sì Qui c'è la cava Ma aspettiamo un po' Che già lo squallode E' altino Sentiamo che c'è Ma da un'occhiata giù Va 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 A Cordova La capitale Giustamente Senti Mi sa che qua Faccio un esercito Perché mi serve E sto qua Qualcuno a guardare Ce lo devo lasciare No Qui a posto Qui no Posso fare qualcosina Forse farei la salata tunata Lo stello non mi serve L'olafo Ma Vici commerciali Io farei Mercato alimentare Dai Qui niente E facciamo qualcosina Dai Commercio Ah la cappella Già c'è Vabbè Cento di scambi Questa qual è Ma io senti Voglio fare Voglio fare C'è questa Una guardia Poi posso Se questo qua Come va Quello un po' Isolato Eh dai Ma potenziale Al massimo Poi come sta messo Ma Manco male Pamplona Si stanno Convertendo Qui immagino Di no Ancora Piano piano Uno Ok Ho fatto Un po' La scelta Del cagone Dite Vabbè Ando bene Stavo impegnato Giù Oh La conoscenza Della propria Varia Origine Vale Quanto Il suo peso In oro Ok Adesso Andiamo un po' Che altro Fare No Vorrei potenziare Un po' Sì Devo fare Questo Così posso Fare Il palazzo Manoscritto Illuminati Quindi posso Potenziare Gli aceri A voglia Uh Un po' Che barba Che hanno messo Su Dove sta L'altro E togliere La marcia Ok Guarda Che bella Barbozza Che si sono Fatti Ah Anche Gli schermagliatori Ottimo Eh Un po' Più Astetix Insomma No Non posso Convertirla No Oh Questo è serio Il livello Diamo un po' Persuade Non mi interessa Astuzia Autorità L'allianzo Prende Staniera Zero Astuzia Incoraggio Il dissensore Non mi interessa Incidere Zuppe Questo E questo Che mi ruminisce La corruzione Non è male Dai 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 Ne vorrei Fa questo Senti Senti Qua lo sto Dio Una vita E forza Va Mi ha fatto una cazzata 100 Di scambio Di scambio Di scambio La rigena È giusto A bordo È lì Che infatti C'ho La Qui Fini soldi La Abbazia L'ospizio L'ospizio Eh L'ospizio Ok Aspetta Miacchiazio 20 Età Età Sembra Andato tutto bene Legno di madonna Che stanno Chi cazzo È che sta Conquistando Tutto Ah Il regno di legno Che sono amici miei Meno male È il regno Di Powiz Tutti sti cazzo De nomi celtici Allora Vediamo a noi Mi sta caricato il momento Oh Che sbadato Ma lo fa a me Sono io il capo Qua Ok Ok Ma qui Ma qui ho finito tutto Un po' su falto Cazzo Che palle Senti Senti Io farei Un po' Un po' di pubblico Già c'è Abbastanza Ah Io posso fare Qualcosina Vedi che c'era Cazzo che è Corte reale Quasi quasi Corte reale Che fa Io sposto In abbazia E dopo Me faccio L'ospizio Ah Senti a che ti dico La chiesa Non ce l'ho Ah però non c'ho spazio Per farlo Allora niente Lascia così Qui ho fatto tutto Non ce l'ho Non ce l'ho I soldi Qui Un momento Ma interessa Boulogne Senti a Boulogne Farai questo Che voglio Voglio difendermi Dalle incursioni Quindi Molte che ordine pubblico Insomma Si Ci sta Cada la mia spia Continua a spiare Il cazzo è il Vaticano Stato Pondificio Minchia Attivo Uh Bello Allora anche tu No Corruzione Meno Chi è Arnulfo Governatore Questo E questo Non penso Allora Amico mio Ormai la voglio finire Ti avevo disperato Eh Buono Eh lo so Me la prendo Va bene Oh bravo Carlo Magno Eh Influenza Personale E' male Al costruire Staccata Vecchia No Poi che ci ha Fatto La venetidame E buttale giù La caserma La tengo Poi anche qua Le venetidame Boh Ah perché c'è il Fev No Tenevolo Tenevolo Comunque quanta cazzo De minitae ci sta In questo posto Sto convertendo Come un pazzo Allora Ah no Non ha finito Quando Avrei finito Ah qui ecco Non è male Quello Però Ah qua Non ho finito Buono tutto Ma allora A sto punto Potenziamo Sto cazzo De morto Purtroppo Mi serve Senti Quasi Quasi Ammolando Poi Ruppe Avanziamo Da lì Che me frega Ah la Spia Vaffanculo Non è Sono proprio Risperati Eh Io invece De mangiarmi Tutta la Gaglia Mi sono Mangiato Tutta la Insomma La Gaglia Francia Come Cazzo Il La Pace La Pace Però Dopo Faccio Brutta Figura Col Minipote Quindi Oddio Massimo Toreto C'è la Carestia E' un attimo L'ho conquistata Mo' Cazzo No Voglio Una Abbazia Eh Che Ci faccio Chiesa E Abbazia Il Massimo Allora Ando Mi stanno Sembra Di Chiedere Pace Quindi C'erano Truppe Quindi Andiamo Giù Oh Che è Sta Cosa Cazzo Non Gio Fatto Cazzo Magari C'aveva Anche Carlo Magna Che Fanculo Ma perché Ah Femme Caraveva Anzitutto Fab Ah Perché Fab Fab Tenevolo E questo E butta Giù Eh Lo so Ammoncio I soldi Penso Basti Così Già Fini I soldi Com'è 65 84 Male Non è Siamo Incazzati Insomma Uh Che Sacitone Ho trovato Conquista Leggermente Prima Non è Vabbè Un po' Deve Attenzione Emergente Taifa Di Barcellona Allora Vediamo Un po' Ah Devo Demorirle In pezzo Una volta E palle Ma senti Al momento Qua Lascere Così come Andare a Sistema Quei buffoni Lassù Anzi A me Eh Ma non è Male Ma il fabbo Vorrei anche Venello Vorrei anche venire il fabbo Che mi frega Lasciamo Se vado giù Se vado giù Eh Eh Non c'è i soldi Ah Questo è un governatore Mi sa che mi è fermo Ho corso abbastanza Come va con la religione Cala L'islam Lo faccio calasso Con dei ceffoni Eh Deve Non giù i soldi Aspetta Questo che è La moschea Eh no Già c'ho lì la chiesa Butta giù Ah Pabrona Stanno tornando Incazzati Due turni Ho finito a Bordeaux Le fa No A Bordeaux Ne manca un turno Vabbè Ma lo faremo Così faccio Lo stello Che diffonde un po' De Pulizia Anche Del provincie vicine Facciamolo subito Noni Guarda che caga sotto Basta Noni Oh Come aumenta l'offerta Eh Ho capito Che c'è L'epidemia Peccato non originale La mancanza di tratto La gioventù Si è fatta sentire Carlo Magno Il padre deve essere Ok Dua figlia Che devi Dal di sopra Ogni ospetta Vittima A conversare Le sue avventure Con un ragazzo Del posto Hanno fatto scandalo Il seno Sulla bocca di tutti In grado Di l'autodiputazione Toleranza Zero Toleranza Zero Per mia figlia E che cazzo Un po' È dalla Tutti i popolani Che incontri Oh abbiamo finito Finalmente questa Adesso posso fare Che mi sblocca Ah gli archivi Che non me ne frega Un cazzo Bravo Ma tutti i coglioni Stai inseguendo Sto stronzo Comunque Fanculo Allora Qui abbiamo detto Devo finire Prima la chiesa Ah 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 No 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 Prima una bella cosa Qua Fammi subito L'ospizio Bene Finito già i soldi Ok A Toretto Ce l'ha di volta Ma cazzo Non fregando Ti sto qui Anzi Portiamoci le truppe E che cazzo Che ci faccio Facciamoci ancora Un Un corpo De guardia Va Non mi sa che Finiamo qui Anche qua Ce l'ha di vita Mia Cazzo Sta di fa Qui le provinzioni I geni che fanno Proprio schifo Tutte solo Miniere Saracozza Però non è mia Se la so Pesa Con gli stronzi Del Ducato Di Provenza Vabbè Ma cazzo Neanche questa Devo convertire A fanculo E dopo C'ho la Cordova Se volete L'ho presa L'abbazia La caserma Prioria E va bene E va bene Va bene così Il Dutore di Bretagna Beccato Sarebbe stato utile Avercelo L'Angria Possiamo fare Un bel Accordino commerciale Scusa Non lo chiedo più Invece non Accordi commerciali Con la Vesfalia Ma stanno Incazzati No penso Quelli a questo simpatico L'ho fatto Con tutti Questi non posso Guerra Fatto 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 Se parati Sti italici Con chi stanno In guerra Con il Ducato Di Spoleto Magari Male non fa Trovo un dificio Non posso I Tai Fanno Stanno in Ah Sono arabi Quindi Ne Quei bizantini No Va bene Dai Intanto Non male Ci espandiamo Ci espandiamo Un po' In Spagna Eh Muola La corsa A magnassere La prima Dei Dei Cosi Delle Asturie Taifa Di Valencia Di Barcellona Fanno Meno Un po' Di coglioni O c'è Abbastanza Di Tuppi Per Tenere Li A Bada Quindi Sì In effetti Qua non c'è Manca Uno Spadaccino Vabbè Dopo ce li Faccio C'è Tra Gio Non scordo Dei Falli Qua Un po' Meglio Qua c'è Tanti Lanceri Tanto Tanto Tito Vabbè C'hanno anche questo Pozioni Frecce Uno Che male Non è Va bene Dai Non è andata Malaccio E Mi nipote C'è Pensa Lui A Sconvincere Di belli Da solo Io Mi faccio I cazzi Di miei Conquisto La Spagna E vaffanculo E Di belli Si parla Di 6 Estudiani E vedo Io Ho promesso Non attaccarli Ragazzo Ho fatto una cazzata Perché le ome serve Potrei Magnarmi la promessa Poi fa una figuola Merda Cazzo Boh Ce devo pensare Ce devo pensare Che faccio Ah facciamo così Prima Mangiamo se Gli musulmani E poi Pensiamo al resto Ci vuole più Stabilizzare una provincia Che ha conquistato Ragazzo Veramente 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 Ma poi stanno Perché ci hanno un botto Come non ci hanno un soldo Boh Ma hanno sviluppato Una cesta Zero La capitale Beh oddio Anche la mia Gand Zero Ma questa si Che c'è le miniere A Ken Zero Cioè le capitale Non mi danno soldi Incredibile E in effetti Non c'ho edifici commerciali Ma questo si Il tessitore Si Ah questa Sì E' questa E' che c'è l'abbazia L'abbazia Aumento all'ordine pubblico Ma non dà Bella inculata Vabbè Pace Oh guarda un po' No questa Ho sbagliato Povincia 70% Cristianessimo Dai Questa non si è ben cazzati Che c'è la arca puttana C'è la consunzione Fa culo Sta malattia di merda Qua aumenta Aumenta Non fa calare I servizi unitari E' difficile Cazzo Merda Aumento all'ordine pubblico Aumento all'ordine pubblico